Kalau ku tahu paria pahit takkan ku campur dengan gula. Kalau ku tahu yang namanya cinta sakit takkan ku mau dari semula. Gua kira kali dia dewek-dewek, nggak taunya berdua, pala jadi sakit ini ngeblok-blok. Hai. Kan main dah, bukan main, emang begitu bisan adanya. Ya pantun cepla-ceplos Benz Radio, Radio Betawi atu-atunya seleranya sih siapa aja, cablak macan kumbang, wadidaw. Hehehe, dadah. Coba itu. Emang enak banget ini kalau di rumah kita. Ngapa ya kita kalau di rumah mulu duit rada-rada langka, bawaannya pengen memakan mulu, perut lapar mulu. Ya ilah ilah, yang penting mah pada sehat dah ya, biar pada berkah. Ini COVID-19 mudah-mudahan cepat hilang, mudah-mudahan cepet-cepetan hilang dah, hilang ya. Kesianan ini yang kuli, yang kuli, terus yang kerja bangunan, terus juga yang anu tuh, Jo, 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 lampu ini hidupin lagi, Jo. Yang kuli, yang kerja bangunan. Ah, udah kelihatan jeleknya. Ganteng gua, barangan baik biasa tetangga sebelah. Jadi kalau COVID-19 pergi kan ini yang kuli, yang kerja bangunan, para penggerak-penggerak seni. Iya, pada artis-artis top yang di TV yang pada punya tabungan. Lah kita, apa gimana ini kita? Hai, dadah. Kita ngaduk pasir. Hah? Ngaduk pasir. Ngaduk pasir emang ngomong kayak tai kucing kalau ngaduk pasir. Bos Peri Faisal, apa kabar ini Bos Peri Faisal? Bos Peri Faisal yang ada di Krukut Kampung Limo. Buset, bukan Krukut ya mah. Di Krukut daerah Cablak juga lagi live streaming nih di channel YouTube-nya Cablak Macan Kumbang. Jadi Cablak lagi live streaming nih di channel YouTube-nya Cablak Macan Kumbang. Jangan lupa komen, like, dan di-subscribe. Waktunya Cablak Macan Kumbang mau baca WhatsApp nih. Yang udah banyak banget ya. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ada Bang Ais di Cinangka. Apa di kabar Bang Cablak? We martabak campur sekutang dibungkusnya di dalam langgar. Ada Bang Cablak emang ganteng tapi sayang giginya tonggar. Hai, dadah. Sembarangan aja lo, gigi gue sih sebenarnya bukannya tonggar, gigi gue rada-rada ngejelungan. Hai, dadah. Terus ada lagi Jiong Cinere, Betawi cepla-ceplos atau pantun cepla-ceplos. Ada nasi lagi dikukus, paling enak make jamur. Saya lihat barusan status Bang Cablak, wah gini masih aja berjemur. Bagaimana nggak berjemur gue ya, orang muka gue rada-rada aut-autan. Hai, dodo. Terus, assalamualaikum Bang Cablak. Gimana kabar, sehat nih? Ada saya RT Menyon, pimpinan AJB, minta lagunya Bang Bimbang Rhoma Irama. Ada Bang Bojok Lemes Suling, Bang Rudi Keyboard. Buat Bang Cablak katanya ada orang lagi makan kue kremes. Kue kremes adanya dari kota Bogor. Bang Cablak ini pikiran saja rada-rada ngenes ngeliat Bang Cablak tidur di bawah kompor. Bagaimana gua nggak tidur di bawah kompor, ngilangin COVID-19 yang rada-rada panas biar virusnya mati. Dan lain dah ini bapak teman-teman ini lagi pada pantengin besok RT Menyon. Berarti kan kalau Menyon berarti rada-rada gingsul bibirnya. Hai, dadah. Iya, sampai lagi ada Bang Kebot, apa di kabar? Hadir Bang Cablak Macan Kumbang, Bang Kebot mau mantun dikit ya? Boleh nggak? Boleh dong. Ada orang naik kereta harus lebih hati-hati. Salam santun yang lagi bekerja, mudah-mudahan kerjanya sampai di dalam hati. Kira-kira pantun gua bagus nggak, Jol? Bagus, bagus, bagus. Hah? Bagus. Lu bagus, bagus. Bagaimana lu denger kagak apa kagak? Bagus, bagus, baik. Emang kagak dantak banget lu. Romanya ora kolu pisan lu sama gua, ya. Ini buat nyanyi di rumah yang lagi pada angkob-angkoban di rumah juga lagi pada pantengin Benz Radio. Mudah-mudahan biar pada sehat, yang lagi pada kumpul, yang lagi pada istirahat, yang lagi pada berjemur. Jangan lupa kalau orang-orang bilang kita kudu sering-sering cuci tangan. Cuci tangan, cuci kaki. Dulu kan mak kita udah bilang, orang tua kita bilang, kalau dari mana-mana sering-sering cuci kaki, cuci tangan, biar nanti tidurnya nggak ngimpi digigit setan. Hoi, gitu. Sekarang setannya virus, sekarang setannya virus. Terus, assalamualaikum, waalaikumsalam, Bang Cablak. Ada Wahyu dari Gunung Sindur mau mantun dikit boleh, Bang? Boleh dong. Buah pisang, buah tomat disimpan di dalam lubang padi. Pantas tercium bau menyengat, nggak tanya Bang Cablak belum mandi. Hai, dong. Coba itu. Kirim salam buat Pak RW Enta, Bang Rashid, Bang Lilin Batagor, ame yang lagi pada main catur di pangkalan. Jangan main catur, jangan ngumpul-ngumpul pada bubar, ya. Terus yang lagi pada pantengin Base Radio buat Bang Cablak, makasih baik begitu ya. Ada Ponani di Ciracas juga lagi pantengin Base Radio, apa kabar ya? Terus assalamualaikum, waalaikumsalam, apa di kabar? Mudah-mudahan. Ini apa sih? Apaan sih ini si Penjol lo ngasih apa? Ngasih amplop duit apa sih, Jol? Kagak dantah batu operator biasa. Hadir Bang Cablak Fahmi Nia. Aneh hadir untuk Bang Cablak, liatnya kocak bener dah. Salam santuy katanya Bang Cablak macan kumbang, ini dari siapa sih nih? Dari orang Cianjur, tambah manteng aja dan Mami lagi angkob-angkoban, Mama Yani lagi angkob-angkoban di jalan Mules. Lagi mules ini Mami dari Raja Singa, bujuk Raja Singa kan mau penyakit. Apa sih mah ada-ada bae ganggu-ganggu bae lu anu bae ini. Dari Mami lagi angkob-angkoban sama Mama Yani lagi angkob-angkoban juga ya. Lakinya ada nggak? Ada pasti kalau Mami sama Yani lagi angkob-angkoban, ntar laki di rumah bunting lagi. Mohon maaf Haji Ridho Roma Irama batuk. Kita ada Pak Pahminia, makasih ini lagi pada pantengin Bens Radio. Ini mudah-mudahan sehat walafiat biar pada berkah. Ini mudah-mudahan baru kali ini aing lihat muka Bang Cablak ganteng banget. Ya, ente jangan begitu. Ada Bang Wahyu juga lagi pantengin Bens Radio. Nah, buat abang none cangcinya babe yang lagi pada kumpul, jangan pada kumpul-kumpul mulu. Ingat apa kata pemerintah, jangan pada ngumpul, jangan pada ngumbuk. Hai. Ada siapa nih? Ada Ramla, ada Bang Wahyu aku. Apa kabar Bang Cablak Macan Kumbang? Ada Yuda Atom. Bang Cablak Macan Kumbang wadidaw. Nah, sekarang Cablak nih lagi live di channel YouTube-nya Cablak Macan Kumbang. Jangan lupa ya ditonton, komen, like, di subscribe. Itu dah. Sama di Instagram Radio. Ada Ramlan Huma apa nih? Ramlan Muhammad. Assalamualaikum Bang Cablak. Waalaikumsalam. Beli ragi taruh di keranjang, ikan gerame dalam keramba. Ono penyiar radio giginya panjang nyo rame-rame kita gerinda. Ini juga kalau gigi gue di gerinda kan rada-rada habis bagaimana sih ini? Mohon maaf batuk. Nah, lagu batuk-batuk mulu. Ada Bang Ipang apa di kabar ya? Bang Ipang sama teman-teman juga lagi pada pantengin Bens Radio. Terus juga dari siapa nih? Kita mau ketemu ada Maja, ada Bang Marja di Bogor, RW Marja, Alas Tua Gunung Sindur lagi pantengin Bens Radio. Mudah-mudahan sehat walafiat begitu ya, begitu ya, begitu aja ya. Hai, dong. Toleng-toleng. Nenek-nenek masaknya pakai dangdang, dangdangnya terbuat dari tembaga. Hari ini jangan rasa capek, kita berjemur sambil berdendang. Dengar Bens Radio kita jadi gumbira. Hai, ngecoba itu. Ada Pojan Albetawi, assalamualaikum Bang Cablak, sehat selalu. Mudah-mudahan pada barokah aja, amin. Biar pada sehat ya Beng, dari Ip 17362. Hah, jangan lupa yang lagi pada live Instagramnya Cablak, Cablak juga sekarang lagi live di channel YouTube-nya Cablak Macan Kumbang. Di komen, like, dan subscribe ya. Nih tuh di atas ada tuh. Ada Lami Suhaya hadir nih Bang Cablak Macan Kumbang dari orang Ciater Barat, bubur nasi dari Cirebon, mau pulang kampungnya nggak bisa. Hai, berarti nggak punya ongkos kali mau Lami Suhaya sama lakinya. Ilah bagaimana sih itu Polami Suhaya dah sama Bang Nawan Hermawan. Terus ada siapa lagi nih? Ada Gumin Gompal. Assalamualaikum, Bang. Sehat ya Gompal di Andara nih. Buat Bang Cablak makasih aja. Ada Dian Febrianti, Cablak seleb. Seleb. Gue mah hiburan. Seleb itu kan yang pada gatel. Batuk mulu. Nah, dari siapa nih? Ya, dari Yuda Aton dicari sama Bang Uut. Kata kapan main ke situ Babakan? Dicari Bang Uut. Emangnya gue maling dicari-cariin. Ada salam buat Bang Uut ya. Ada Jainarul Salam juga. Ada Nurdin Cuplik lagi pantengin Benz Radio. Terus ada dia, apa kabar dia? Ini dia Febrianti, kapan main ke Jawa Tengah, Bang? Ya ala dia. Akunnya bukannya gak mau main ke Jawa Tengah, soalnya sekarang kalau jalan keluar jauh-jauh nanti aku nggak boleh keluar kemana-mana gitu. Sutrisno Depok hadir Bang Cablak Macan. Paling enak makan goreng nangka, goreng nangkanya dicampur sama ikan asin. Gimana nih? Kagak nyangka itu namanya Bang Cablak, kagak disangka orangnya ganteng kayak pacarnya. Hai, gitu. Gue kalau inget pacarnya Mesin berarti siapa ya? Un, ya Un, Un, ya Un. Pacarnya Mesin siapa ya Un? Yang Arya Kamandanu. Pacarnya Mesin yang mati sama Empu Tong Bajil, pedang naga Puspa. Apa sih pacarnya Mesin itu yang Isaur Sepuh? Ya ilah, yang dibunuh sama Empu Tong Bajil sama Brahma Kumbara, siapa pacarnya Mesin? Yang dia jadi dukun obat-obat inian, obat anti racun, Nyai Pare-Pare. Siapa Un? Kenal nggak Un lo? Buka Mesin. Yang temennya Arya Kamandanu, potong baju. Ah, agak danta banget tuh bocah. Ada siapa lagi nih? Assalamualaikum Bang Cablak. Ada Paujan Al Betawi, nenek-nenek lampir, bukannya lampir. Salah. Ada Yuda Atom, ampun dah suara Bang Cablak bikin kangen rindu Bang Kumbang. Ini dong. Coba itu. Ya si Pak Ujan lu kangen sama gua. Sorry ya Pak Ujan, gua ki homo memilih ya kayak lu bogel. Bukan main. Kita baca lagi. Terus ada apa nih? Piara burung yang selalu berkicau karena hati terlalu galau. Cewek gendut disangka kerbau, kagak taunya Bang Cablak lagi makan cincau. Hai. Itu Pahminia tuh ya. Sehat Aji Yang ya. Mudah-mudahan sehat. Ada bukan sahur subuh cing, sahur subuh udah batal tuh ya. Lu coba itu ya. Ada Bang Gumin Gompal. Bang Cablak yang ganteng, kita Gumin Gompal. Lagunya dong Bang, Mawar Putih. Lagunya Inul Darah Tinggi kali ya. Inul Darah Tinggi. Mantap. Ada Jikri, lagi Jikri 8806 lagi syuting lagi. Oh Bang, lagi kagak syuting-syuting, ini Cablak buku udah nganggur. Ya, syuting kagak syuting-syuting, tayangan ulang doang, ojo lali RCTI itu. Pagi-pagi udah kagak syuting, mana beras sudah habis, bocah belajar karena lewat handphone, kuota habis. Suruh belajar lagi sekarang di lewat TV, malah TV-nya runyek. Kagak dantak banget dah ya. Terus siapa lagi nih? Yang mau ikutan di acara pantun ceplas-ceplos, jangan lupa di teleponnya di 27599 atau 90. Siapakah yang mau mantun? Ayo silakan yang mau mantun, yang mau mantun, yang kagak mantun lu diem-diem bae dah. Hai, dah. Nah, ada Andreas Parial, Cibitung merapat Bang, Cibitung Bekasi. Ya, salam aja Bang buat keluarga di Bojong Sari. Terus sama anak-anak preset biar pada sehat aja dah. Buat Bang Cablak makasih baik. Mohon maaf Cablak batuk. Bang Cablak kena corona ya. Cablak bukan kena corona, merana aku merana. Kagak duit semata-mata. Ya, iyalah. Oh, gue siaran orang di warung pada makan, pada bengong, pada ketawa. Baik, katanya siaran orang gila kalian ya. Ya, bagaimana weh Bu Haji, kita biar pada sehat, lagi pada kumpul. Iya, ini biar nghibur orang. Ya bagaimana nggak puyeng kita? Udah kita lagi kena COVID-19, negara Indonesia bencana nasional, negara lain juga malah masker sekarang mahal. Terus juga bocah belajar kudunya make handphone, make kuota, malah duit orang gablek, palak puyeng, laki bini pada ribut. Eh, bapak lu nyari duit sono, anak lu pengen pinter nggak? Belajar kan ono pakai kuota. Ya kan ada yang handphonenya bagus, ya kan di kampung mah ada yang handphonenya handphone jadul, yang orang pakai kuota. Puyeng bae kepala kita. Bagaimana nggak ngeblok kepala kita? Kalau kata peribahasa orang dulu bilang, rezeki mah nggak kemana-mana, ya rezeki nggak kemana-mana. Tapi kalau kita nggak kemana-mana, rezeki datangnya dari mana? Hai lala. Bye-bye bang, apaan nih bocah nih? Bang Cablak lagunya dong, tulang rusuk, insya Allah. Ada Bang Kuton, apa kabar Bang Kuton? Beli geplak, beli getuk, aki-aki membawa buntelan. Kalau Bang Cablak udah ngatuk, bikinin kopi, ngapa ngerada kentelan? Iya, kopinya ada, airnya kagak. Iya, airnya ada, kopinya ada, gulanya kagak. Gulanya ada, airnya ada, kopinya ada, buset duitnya mau beli orang gablek. Hai, udah. Puyeng kan malah kita itu kita. Ya, makan lagi. Ya, ade buat anak Tags Bintaro, Bang Berry. Halo Bang, moga sehat selalu ya. Makasih. Itu congor lebar amat ya kan main Dian Somara. Ya, yang di live nih, di live Instagram nih, Instagramnya Benz Radio. Tuh, live Instagramnya Benz Radio, jangan lupa tonton juga live-nya channel YouTube Cablak Macan Kumbang ya. Lagi live no, lagi live no, lagi live no. Ya gitu, ya dan juga lihat juga longol-longol juga tuh Cablak banget Instagramnya ya. Ada Dania Joko, assalamualaikum Bang Cablak Joko SM Bunde, minta lagunya yang enak bae dah. Ada Risma siang Bang Cablak, gandul merapat Bang Cablak Macan Kumbang. Ada Neneng, Bang Cablak apa di kabar, sehat Neneng? Neneng, aduh Neneng. Mengapa engkau masih ragu-ragu kepadaku? Bang Cablak, gua lagi ulang tahun. Ucapin ngapa Bang? Lalu siapa emang sekarang pengen ucapin sama gua? Buat Rizky Hendy, selamat ulang tahun. Semoga sehat walafiat, tambah barokah. Semuanya keluarga pada sehat walafiat. Buat Rizky Hendy, selamat ulang tahun, amin. Ada Zainal Abidin, halo Bang Cablak, salam kenal ya, salam kenal bos. Nih Yuda Atom udah tadi tuh, Jikri udah, buat driver of love Bipom. Ayo dah. Nah, ada Neng Juria juga, Neng Juria apa di kabar? Mudah-mudahan sehat walafiat, biar pada berkah, mudah-mudahan pada barokah semuanya dah ya. Nah, buat abang Neng cangcingnya babe, kalau ada si jarum patah jangan coba simpan di dalam peti. Kalau hari ini hatiku terasa hampa, denger Benz Radio sampai jatuh ke dalam hati. Hai. Firman Sudrajat, apa kabar ini Firman Sudrajat? Salam dari Firman Sudrajat, gerakan masker, salam SBB, makasih. Yusuf Maulana, salam buat warga kampung Betawi Setu Babakan, Bang Macan Kumbang ganteng. Neneng-neneng Bang Cablak, salam kenal pendatang baru dari Mas Zaini. Apa kabar Mas Zaini? Sehat ya? Mudah-mudahan sehat Mas Zaini. Kita goyang dulu dah, biar kita goyang dulu biar tambah semangat. Jadi kalau kita goyangan rada-rada enak begitu. Kan kata orang bilang gitu, kalau ngomong mulu bermuruh mulu mulut kita. Hoi, gitu. Mengapa tanda cintamu kau berikan padaku? Mohon maaf Cablak batuk. Aku juga masih punya utang rokok. Hah. Terima kasih yang udah live di channel YouTube Cablak Macan Kumbang. Ingat ini cuma sekedar hiburan, bukan nggak mau diputerin minta lagu lewat YouTube. Tahu sendiri kan kalau di YouTube puter lagu kena hak cipta ya. Ya mudah-mudahan sehat. Ntar habis ini Cablak mau live lagi ya. Tunggu dulu ya 10 menit. Ntar live lagi begini. Ntar live lagi begini ya. Ya jangan lupa di channel YouTube Cablak Macan Kumbang live. Ntar 10 menit lagi tuh. Wah, enak juga itu. Ada 2 kilo kan itu? 2 kilo emangnya pasir 2 kilo. Oke boy, ntar lagi ya.